Turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, sope Kata Dibata isehken man banta i bas minggu si sekali enda, e me tepatna Minggu 24 Januari 2021. Mari ras lebe kita ertoto. Jahwe Dibata, Bapa kami si badia si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu sebab mbelin kal kekelengenndu tergejap i bas kami sekalak-sekalak. I ja seh i bas paksa enda iberekenndu kami lit i bas mejuah-juah. Lebih-lebih ibereken Kam denga waktu kesempaten man kami, guna banci ersekutu ras Kam arah kataNdu wari si sekali enda. E maka, o Tuhan, sura-sura kami pe megiken kataNdu, gelah banci e ipakeken kami i bas kegeluhen kami, alu bage metunggung kami tetap igelari anak-anakNdu. E maka ngerana Kam arah kemahenNdu, Tuhan, man kami sekalak-sekalak, maka sura-suraNdu e banci iantusi kami. E maka kemahenNdu pe si percayakenndu jadi babahndu ngerana i bas paksa enda. Urasi alu kuasa Kesah Si Badia, bere kepentaren, petunggungken ia, gelah payo sorana e maba kai si isuruh Kam guna ipeseh man kami kerinana. Ngerana dage Kam, o Bapa, kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Dage Kata Dibata si jadi khotbah man banta ibuat i bas padan si ndekah nari. E mekap i bas Juna pasal 3 ayat 1 seh ku bas ayat 10, kuogeken katana nina bagenda. Juna ngikutken kata Tuhan. Reh ka kata Tuhan pedua kaliken man Juna nina, "To laweslah ku Niniwe, kuta si mbelin e, janah momokenlah man anak kuta e kata si enggo Kupeseh man bandu." E maka iikutken Juna kata Tuhan, lawes ia ku Niniwe. Kuta Niniwe seh kal belinna. E maka telu wari erdalan nahe maka terbentasi. Ibenaken Juna erdalan arah tengah kuta e, janah kenca erdalan gedang-gedang wari imomokenna nina, "40 wari nari ikernepken me kuta Niniwe." Anak kuta Niniwe tek man kata Dibata. E maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen make uis guni. Subuk kalak si meganjang pangkatna, bage pe si meterukna, tandana ia enggo jera kerina. Kenca ibegi raja Niniwe kerna si e, nusur ia i bas kursi kinirajanna nari, itangtangina jubahna, jenari ipakena uis guni, e maka kundul ia i bas abu. Isuruhna gelah imomoken man kalak Niniwe bagenda, "Enda perentah i bas raja ras pegawai-pegawaina nari. La banci ise pe man kai pe. Kerina jelma, bage pe asuh-asuhen si mbelin ras si kitik, la banci man, la banci minem. Kerina jelma arus make paken guni, bage pe asuh-asuhen. Sekalak-sekalak arus tutus ertoto man Dibata, janah itadingkenna lagu langkah si melket dingen ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat. Mbera-mbera salih ukur Dibata, mbera-mbera olanai atena nembeh, maka ola kita mate. Idah Dibata kai si ilakoken kalak ndai. Idahna pe maka lanai ia ngelakoken perbahanen si jahat. E maka salih ukur Dibata, janah la surung iukumna kalak e, aminna pe enggo ikatakenna iukumna atena. Seh i jenda kata enda. Turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, Salom, selamat wari Minggu, mejuah-juah lebe man banta kerina. Minggu si sekali enda turang senina i bas kekelengen Tuhan, kita bengket ku bas Minggu Epipanias si peteluken. Sitik lebe jadi cataten man banta. Minggu Epipanias e me kap kenca wari Natal. Kristus dalan keselamaten, Kristus Juru Selamat enggo reh ku doni enda. Alu kata si deban, dalan keterkelinen e enggo cidahken man doni enda. E maka persoalenna, kuga situhuna manusia, nggitkah ia tek ras erdalan i bas dalan keselamaten e? Bahken, em situhuna ateta i bas wari si sendah pe, salah sada dahin kalak si enggo ipilih Tuhan, salah sada dahin kalak Kristen, e me gelah di samping ia enggo tek nandangi Tuhan, di samping ia erdalan i bas dalan kebenaren ras ngelakoken kebenaren Dibata, kita ka pe isuruh ersaksi guna nehkenca man kerina manusia. Bagi ras-ras kita ndai meteksa i bas khotbah si isehken i bas wari si sekali enda. Enda me situhuna merupakan perentah Dibata peduaken man Nabi Juna. Kuakap ras kita meteh. I bas perentah si pertama man Nabi Juna, maka kepeken Dibata nuruh ia peseh sada misi kuga gelah bangsa Niniwe, si bage kal jahatna perlagu langkahna i lebe-lebe mata Tuhan, banci kalak enda robah. Tapi kai? Juna kepeken i bas ngikutken kai si isuruh Tuhan ndai, ipakena logikana, maka kuta Niniwe, khususna anak kuta e, seh kal beringasna, seh kal kejamna, seh kal la terpakena, la lit sitik pe perikemanusianna, bahkan termasuk orang-orang penumpah darah si luar biasa. Mungkin banci perbahan mbiar ia. E maka, asum isuruh ia lawes ku Niniwe, tapi kepeken lawes ia ku Jope, janah asum ia seh i bas tepi lawit, iidahna parkir kapal si lawes ku Sepanyol, igalarina ongkosna, jem lawes ia atena ku Jope. Tapi kai jadi? I bas perdalanen i tengah lawit, la enggo pernah bage galumbang galangna si inanami kru-kru kapal ndai. E maka turah i bas ia, pasti lit situhuna si ersalah i bas kita, bahkan i bas penumpang kapal enda. Kapten kapal pe situhuna erpengakap bage rupana. Periksa, ternyata kepeken. Idat me si Juna. Justru Juna ngaku, "Aku nge erbahanca maka bagenda banci jadi. E maka ukumlah aku, ambengkenlah aku ku lawit." Asum iambengken Juna ku lawit, mbiar kal situhuna kalak ndai. Tapi perbahanken e termasuk persetujuan si Juna, iambengken ia ku lawit, je maka itelen durung si galang Juna. Telu wari telu berngi ia i bas beltek nurung, tapi la mate. Ertoto ia, janah iakukenna kerina kesalahenna. Dungna isuruh Dibata me nurung ndai ngutahkenca, seh maka Juna ndarat i bas beltek nurung nari. Mejuah-juah ia. Kepeken turang senina, perentah si pertama isuruh Dibata misi guna nehken keselamaten pertobaten nandangi anak kuta Niniwe. La kepeken banci ngadi. E maka isuruh Dibata me enda pedua kaliken. Kai nina man juna, "To laweslah ku Niniwe, kuta si mbelin e, janah momokenlah man anak kuta e kata si enggo Kupeseh man bandu." Lanai iulihi i bas ayat enda, kai kin kata si ipeseh Dibata? Kepeken turang senina i bas kekelengen Tuhan. I bas pasal 1 ayat 2, lit situhuna enggo leben, asum misi si pertama isuruh Dibata nina, "Kataken maka kuta e enggo ersalah, sabap kerina perbahanenna tangkas man bangKu," nina Dibata. Kejahaten-kejahaten anak kuta Niniwe enggo tangkas man Dibata. Mungkin erkite-kiteken kai ndube si ibahan Juna, iakapna maka Dibata e labo meteh kai kin situhuna si ilakoken Juna, ternyata la sitik kal pe kepeken tertutupi i bas mata Tuhan. Seh maka Juna minter berkat ku kuta Niniwe. Kai jadi? Asum si Juna mulai erdalan ban belangna kuta ndai nina lit 3 wari maka banci tersehi kuta e. Bagem gedang-gedang kota, gedang-gedang kuta, ngerana si Juna nina, kai nina i bas ayat 4? 40 wari nari ikernepken me kuta Niniwe. Lit penulis-penulis ngatakenca turang senina, kerina anak kuta Niniwe situhuna la lit sada pe ngelakoken kebujuren, si jahat kerina. Tentu kuakap sinin pe, i bas kitab Kejadian pasal 10 ayat 11, Nimrod, e me i bas kesusuren si Ham nari, anak si Nuah. Ia me situhuna ikataken i bas menaken ntah pe erbahan kuta Niniwe. Nimrod sekalak perburu si luar biasa hebatna. Tentu banci bayangken, kalak perburu biasana, e kai kenca situhuna ijumpena rubia-rubia si man tangkapen, e labo lit sitik pe istilahna dakam pri kebinatangenna, bagemlah kira-kira, la lit sitik pe rasa kasihan erna binatang e, kuga pe galangna, pang ia munuhsa, berarti bahwa luar biasa i je keberanianna. Enggo ikapndu rubia-rubia si bage pe ikapndu rawana ngasup ia munuhsa. Kuakap bicara lit manusia nokohi ia. Bagem situhuna banci ikataken. Antara lain mungkin biak-biak anak kuta Niniwe. Jadi, kepeken sura-sura Juna, kuga gelah kalak enda iukum Dibata. Ternyata kepeken pengalonken anak kuta ndai, mbiar ia nandangi kata Tuhan, je maka teridah i bas usaha, i bas pertobatenna ntah pe kinijerana e, alu erpuasa ras make uis guni. Si enda ilakoken subuk kalak si meganjangna nari pangkatna, terus ku si meterukna. Bahkan rubia-rubia pe ikut erpuasa i bas paksa si e, bayangken. Kepeken raja pe nusur i bas singgasanana nari, itangtangina jubahna, jenari ipakena uis guni, kundul ia i bas abu, seh maka perentah raja pe gelah kerina anak bangsa e, kerina rakyatna, gelah erpuasa, bertobat. Kerina kepe kalak enda bertobat. Si Juna la tehna kalak enda ndai bertobat. Ternyata kepeken i bas pertoton kalak enda ndai, gelah salih kal ukur Dibata, ula min nembeh nari Dibata, seh maka la isehkenna ukumen e. Pertobaten enda me situhuna si terjadi akhirna. Nina ndai i bas ayat 10, la kepeken surung Dibata ngelakoken ukumen e nandangi bangsa enda. Bagem kepeken, i bas wari Minggu si sekali enda kita ibabai ku bas sada tema perkuah ate Dibata mereken kegeluhen. Artina kepeken, adi sinen i bas khotbah enda, ras Minggu Epipanias enda, bagi ndai sitik enggo kukataken. Kuga situhuna kehadiren kalak Kristen? Kita kalak Kristen situhuna harusna min seri ras misinta bagi Nabi Juna. Kita si enggo ndatken perkuah ate Tuhan e. Kita si enggo ndatken dalan keterkelinen e i bas Tuhan Jesus Kristus. Min salah sada kewajibenta gelah ersaksi nandangi kerina isi doni enda. Kita isuruh ersaksi. Em tanggung jawabta. Sebab adi sinin pe umpamana i bas pengogen Markus 1 ayat 14 seh 20. Yesus milih ajar-ajar si pemenana pe si tuhuna dalanna, tujuanna, e me kuga gelah banci Berita Si Meriah, pertobaten nandangi manusia, gelah tek nandangi Tuhan. Jem dalan keterkelinen e. Persoalenna, kuga kita i bas nehken kesaksin e? Jem si tuhuna, adi sinen Juna, i bas ia ndalanken pedah Dibata e, kesalahen Juna si tuhuna i jenda e me kap. Atena kai si ibelaskenna e, mumpung e bekas persuruhen Tuhan, bage min jadi. Berarti bahwa sura-surana atena jadi. Padahal tujuan Tuhan, kuga gelah bangsa si bage kal jahatna ndai jadi tobat. Jadi bagem kita pe. Labo lit si tuhuna gegehta gua mentobatken kalak e. Yang jelas, adi enggo sipeseh isaksiken kita kebenaran Dibata nandangi kerina manusia, tentu dimulai dari diri kita, keluarganta, kalak si ndeh ras kita. E si tuhuna enggo dung dahinta. Artina bahwa sehkenlah kai si isuraken Tuhan e, masalah hukumen ras debanna, e persoalenna Tuhan pagi, labo kita. Si jelas tanggung jawabta enggo silakoken. Dage bagem si tuhuna i bas minggu si sekali enda. Enggo sada minggu kita dekahna ngikuti Pekan Penatalayanen. Tentu kita sebagai kalak Kristen si ikut i bas Pekan Penatalayanen e, enggo min harusna sieteh segala sesuatu, termasuk kegeluhenku enda. Bagenda masa-masa Covid, aku iselamatken Tuhan ras keluargangku. Ih, Tuhan kap e kin si nampati aku. Kerina kinilitenku e, erkite-kiteken Tuhan kap. Lang konon nina kalak dah kam, kalak si kena Covid ndai. Adi la kenca lit BPJS ndai kam seh kal nge buena kepeken keriah ndai, maka tah. Mekuah ate Dibata seh kasa genduari la kita kena. La kap lit keluarganta kena deba. Ma seh kal kapndu malemna ateta. Min ya. Ma perlu kapndu, kuga kita menatalayanken kerina si lit i bas kita e, gelah e jadi kemulian man Tuhan. Tentu, antara lain i bas kita isuruh naksiken ntah pe peseh perkuah ate Dibata, sebab e mereken kegeluhen. Artina, labo guna kita saja ngenca turang senina. La guna dirinta saja, tapi marilah banci sibagi, sipersembahken guna Tuhan, gelah banci ka enda pe erguna nandangi kerinana. Em tujuanna i bas kita erbahan Pekan Penatalayanen awal tahun e 2021. E maka mari silakoken kai si ngena ate Tuhan, gelah dirinta enda jadi duta-duta Berita Si Meriah nandangi doni enda. Seh maka mbelin artina bagi ende-enden, hidup ini harus jadi berkat nina. Amin. Mari ertoto kita. Bapa si Badia, enggo begi kami kataNdu pasu-pasu ras suanken. Gelah teridah tutuhu sura-suraNdu e erdalan arah kami. Gelah teridah tutuhu kami pe kalak si tutus nehken kai si ngena ateNdu, o Bapa. Alu bage, sehlah kai si nisuraken Kam. Perkuah ateNdu e banci mereken kegeluhen nandangi kerina manusia, arah kami tole dalanna. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Dage, bujur ninta man Tuhan, e maka seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta nehken persembahen ibuat i bas Johanes 3 ayat 16. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek i bas Ia, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. I bas kita nehken persembahen enda, mari ras kita rende muliaken Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 302 ayat 1, nginget perkuah Dibata si mbelin. kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias perkuah ateNdu si tergejap man kami. Lebih-lebih i bas paksa enda meriah ukur kami, endesken kami ka pengataken bujur kami man baNdu. Ngarap kami gelah persembahen enda pe metunggung i lebe-lebeNdu, si erbahanca gerejaNdu megegeh, mbar pe beritaNdu si meriah i bas doni enda. Tetap ipasu-pasuNdu perpulungenNdu, tetap ipasu-pasuNdu kami sada persada, alu encukupken kerina kebutuhen kami nggeluh, bage pe masu-masu kerina dahin ras usaha kami, rikut pe sura-sura kami, gelah alu bage Bapa, i bas pemasu-masuNdu e igejapken kami kuga belinna tole nari keleng ateNdu, si erbahanca katawari paksa pe meriah ukur kami i bas nembah man baNdu. E maka Bapa si Badia, tetap dage bereken Kam kesehaten man kami, janah jagai kal kami, gelah ola sempat virus si ibiari kami, si sangana genduari lit i tengah-tengah doni enda ras sekitar kami, la banci ngkenai kami, subuk kami, keluarga kami, si ndauh si ndeher, perpulungenNdu, kade-kade kami, gelah alu bage Tuhan, terbebas kami dingen tenang kami nggeluh. Bapa si Badia, Kam ka pe tetap si nambahi rejeki man kami, bage pe nehi kai si nisuraken kami, gelah alu bage beluh kami katawari paksa pe nehken persembahen si muli ngena ateNdu. Kentisik nari bengket me kami ku bas lakon persadan si badia. Tuhan masu-masu, gelah i bas lakon persadan si badia e pe teridah kuga kinirsadan kami ngawani perpulungenNdu, amin gia kami serap-serap, tapi sada kami i bas meja Tuhan, i bas kami ngikuti lakon persadan si badia enda. Aloken dage persembahen kami, aloken pertoton kami, reh kami baNdu i bas Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Dage i bas kita mpersiapken dirinta bengket i bas lakon persadan si badia, simuliaken Tuhan rende 447. Turang senina i bas kekelengen Tuhan Yesus, i japa pe kita tading ras ringan, marilah ersikap kita i bas ngikuti liturgi lakon persadan si badia enda. Kuogeken liturgina bagenda nina. O senina ras turang i bas Tuhan Jesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti pekan penatalayanen, gelah penatan geluhta, erta-ertanta ras pendahinta reh ulina ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Ia, bagi tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16-17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu alu ngataken bujur man Dibata, ma kin e nuduhken maka kita dat bagin ku bas dareh Kristus? Janah asum icepik-cepik roti guna ipan ras-ras, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus. Erkiteken sada nge roti e, maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata si njadikenca, janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras jagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke lako nebusi manusia perdosa, ras mpebadiaken kerina si nasa lit guna kiniulin Dibata. Alu bage, gegeh kengasupen ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna engkelengi Tuhan Dibata ras engkelengi temanna manusia. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage, tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. Dage tep-tep kali i bas kam man roti, janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Jesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Jesus kita gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata. Jadi ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren. Nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas ras si mesera baban geluhna. Mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli ras tanggung jawab. Alu bage, Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak rikutken penungkunen si nisehken man bandu. Lit telu penungkunen isehken man bandu kerina. Si pemena, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi ngena ate Dibata? Si peduaken, tek nge kam maka Tuhan Jesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam mberitaken Berita Si Meriah ni Tuhan Jesus Kristus? Si peteluken, ngejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam cidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundurna ku muhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata kap i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, nina, "Aku tetap negu-negu kam dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah." Yesaya 58 ayat 11. Bage nina Tuhan man bandu sekalak-sekalak. Amin. E maka ersikap kam kerina gelah banci kam ngelakoken lakon persadan si badia. Adi Tuhanta Jesus Kristus, bernina i je Ia idudurken, Ibuatna me roti, icepik-cepikna, e maka iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage ka kenca enggo elah man, ibuatna me calung, ikatakenna bujur man Dibata, jenari idudurkenna man ajar-ajarna, nina, "Buatken, inemken, kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende. KiniulinNdu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tep-tep erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Yesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Jesus Kristus, janah Ia setia kap. Tetap icikepNa perjanjinNa, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si engkelengi Ia, bage pe ras si makeken pedahNa. Amin. Genduari meriah ukurta. Enggo kita man i bas meja Tuhan ras minem i bas meja Tuhan, i bas lakon persadan si badia enda. E maka mari ka siendesken persembahen pengataken bujurta i bas lakon persadan si badia enda. Sangana kita nehken persembahen pengataken bujur enda, rende kita muliaken Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 450. Mari ertoto kita gelah sidungi kebaktianta. Bujur Tuhan, i bas lias ateNdu si enggo banci igejapken kami. KiniulinNdu i bas persembahenNdu guna keselamaten kami enggo banci inanami kami wari enda pe, i bas kami ngikuti lakon persadan si badia. E maka Bapa, tetaplah kami ersada ras Kam. Tetap kami ersada sapih-sapih kami, gelah teridah tuhu-tuhu kemulian Tuhan. E maka Kesah Si BadiaNdu tetap si ngiket kami, si njagai kami, gelah alu bage teridah lalap kemulianNdu e i bas kegeluhen kami. Bapa si Badia, Kam Tuhan, si engkawali kami i bas kerina dampar kegeluhen kami, rikut si masu-masu kami, gelah ku japa pe kami lawes, kai pe dahin kami, mejuah-juah kami i bas pengkawalindu. Bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu, ras enggo ngajari kita guna melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami nduri si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i bas Tuhan Dibata nari man bandu sekalak-sekalak. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.